Ернар, өзіңізге мінекі барша осы біздің Уәлихан ауданының атынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Мына кішкентай сый сізге. Бүгін әдемі кеш ұйымдастырып отырсыз. Осындай біздің елге келіп тұрдыңыздар. Байқап отырсыздар мінекі. Біздің кішкентай бүлдіршіндерімізді барлығы сіздеріңізді сүйіп тыңдайды. Сізді өзіңіз жақсы әндеріңіз таниды екен, өзіңіз көріп отырсыздар. Сізге тілейтінім шығармашылық табыс. Мінекі биік-биік шыңдардан бөлек, бүгінгі елімізде ғана емес, елдің сыртында да сіздің әндеріңізді тыңдап отыр. Барша қазақ халқы сүйеді. Барша елдің атынан көп үлкен алғысымды білдіремін. Қонағымыз болыңыз. Сүйіп тыңдайтын әндеріңіз көбейетін болсын біздің. Қош келдіңіз.